wytrzymałem, bo tak było spokój, że był głos. Wczoraj nawet nie tam nie da rada, że tak nie mówiła ja już. Jeszcze tam wziąłem najbardziej. Pali kamieni, bo tak pół kamienia, pół normalnie. Teraz same kamole. Tutaj chodzi tak. Do boju! Tak, i pitu. Na panikę. Już niedaleko, do mety już niedaleko.
Jeszcze kawałek, jeszcze malutki kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze malutki kawałek. Jednak zimne piwo najlepiej. To będzie niedaleko! Będzie tam dojechać! Ej, zimne piwo, na lecie jest zimne piwo. Ej, zimne piwo, na mecie jest zimne piwo. Czeka na was, kuchelka czeka tam na was, czeka tam na was, w kufelkach czeka tam na was. Ej, zimne piwo, na mecie jest zimne piwo. Ej, zimne piwo, na mecie jest zimne piwo. Kibicowa! Nie, po prostu nie. Ma taki mały dzielny, bo on zagra. Był w Sosnowcu, mogłem wypadać, na jedną połowę nie widzi. Na drugi miał robótkę w Sosnowcu. No i w grudniu miał widzieć, że jak dalej się już ma iść po prostu dalej nie widzi. Tak, to wygląda dalej do kontroli. Ile ma lat brat? No jest mocno wyglądał, no 3 lat stosował. Do Katowic do profesora Hurendały był? On w Sosnowcu był to miał zabieg, miał to zabieg. Okej, to do Ale Katowic. się zacznie, ja jemu sponsuję, a was podziwiam. Ale on na piechotę jakoś tu przejdę. Nie do Eldajwoni na pościutku. To znaczy on 7 lat, co mu nie chodzi? On 7 lat. Kościuszki 82. No, do Eldajwoni, do Chyba. Ja tam pracuję, nie pomożemy mu. No, naprawdę. O nie, bo tak Dacie radę! Dacie radę! Dacie radę! Nie widziałaś, ile oni biegną? Nie widziałam. A, jak para. To będziesz biegł i co? Że nie staranuję. Jak tylko pan podpolował, to nie ma sprawy. Niedaleko, do mety już niedaleko, już niedaleko, do mety już. Od poniedziałku do piątku, do trzeciej. do 15, Tak, od której dni? od dziewiątej. Dacie radę. Kościuszka 80, dobra. A, To na szybko, bo ja już jestem leciony. Jesteśmy z wami, kochani, jesteśmy z wami, jesteśmy z wami, kochani, jesteśmy z wami. Jest zimne piwo, na mecie jest zimne piwo, jest zimne piwo, na mecie jest zimne piwo. Kufelka, kufelka, czeka nam na was kufelka, czeka kufelka, czeka tam na was kufelka. Jest zimne piwo, na mecie jest zimne piwo, jest Szybciej, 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 szybciej! na mecie Na mecie jest zimne piwo. Kawałek, do mety jeszcze kawałek. Dwie kobiety, niewidome, rozumiesz? No. I pamiętasz, że te piwo, jest zimne piwo.
I chodzą normalnie, no. Jeszcze kawałek, do mety, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, do mety, jeszcze Białe laski mają, wprowadzili nasze problemy. Śpiewają, chodzą, bawią się, a w domu nie siedzą jak ty tu. Widzisz, no. Dobra, na razie. Radę, dacie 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 radę. Jesteśmy z wami, kochani, jesteśmy z wami, jesteśmy z wami, kochani, jesteśmy z wami. Jeszcze kawałek, jeszcze malutki kawałek. Poniżej godziny lecę. Kawałek. Możemy wracać. Czemu? Bo już Daniel biegł, przybił na piątkę, to wiesz. Tylko nie zdążył cię dotknąć. Tak? A myśmy się nagły wariatki. Nie wiem, dobrze. Akurat nas słyszał w najlepszym momencie. Wracamy, Filip.